Assalamualaikum. Tahu nggak, batuk dan bersin sembarangan dapat menyebarkan penyakit dan infeksi. Ayo, mulai sekarang kita pahami etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin, yang pertama, saat kita hendak batuk atau bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Yang kedua, jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung, mulut menggunakan lengan atas baju. Yang ketiga, bila batuk kian berlanjut, gunakanlah masker. Yang keempat, tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin jangan lupa dibuang ke tempat sampah ya. Yang kelima, setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir ataupun cairan yang berbasis alkohol. Penting untuk kita mentaati etika batuk dan bersin agar terhindar dari penyakit menular seperti tuberkulosis. Apa itu tuberkulosis? Tuberkulosis adalah penyakit infeksi yang disebabkan oleh bakteri mikrotuberkulosis. Terutama TB paru dapat ditularkan melalui udara yang tercemar oleh bakteri penderita TB saat batuk. Ingat ya, tuberkulosis dapat disembuhkan dengan pengobatan secara teratur. Salam sehat dari kami, tim rawat inap Bougainville, isolasi RSUD Bintan, Bougainville, TB Pasi, Mingga. Selamat ulang tahun RSUD Kabupaten Bintan yang ke-12. Salam sehati, senyum, empati, hati nurani, aktual, teknologi, ibadah.